Денсаулық сақтау, білім беру және көлік. Бүкіл әлемдік банк Қазақстанда осындай салалар бойынша бірнеше ортақ жобаларды жүзеге асырмақ. 5 жылдық стратегия аясында халықаралық ұйым елімізде салық пен құқық қорғау бағытында да әріптестікті дамытпақшы. Осы ретте биыл бүкіл әлемдік банк сарапшылары Астана халықаралық қаржы орталығының мамандарын қаржы саласындағы сот сараптамасы негіздеріне үйретеді. Мамандар мұны маңызды қадамға балап отыр. Talk about the Astana Economic Forum. Астана халықаралық қаржы орталығы ашылғалы барлық механизмдердің құрылуына атсалыстық. Келешекте де орталықтың инвесторларды тарту ісінде ілгерілеуіне көмегіміз тиеді. Осы форумда біз бірқатар жобаларды талдайтын боламыз. Алдағы уақытта серіктестігіміз жемісті боларына сенімдімін.